Ушы бәгъиотыл шузан историота шална. Уи мочи загъд, хишолотцен. Мана непосредственно комитет промышленности чи. Умани ябун нише нау. ма чисто საკრიშო ჩივა ტონნეზა ხუჩლოსა ნიჩისა ნაცამვანდემაცა са проблему ნიჩისა ოსკოჩოკიან ნაუ სახადაკ სახიხშოია ბოლხატტუი ედ ბოლონსლენა სვარტუი ლინიო ბოლხატტუი მა ბაღიო ვოჟენჩ ძიმერ ცისტერნოთ ლოსენჩ მა ბენტონდარ ნიშე ნახასენჩ ზოვუდმა ოფტია პროსტუ როვოჟენ ბოიდონჩ მე ოლოსენ ბოიდონჩ დორტა კაი კაი პრეტპრიოტიუ კად ეი კამანდარ ბოლავორქუთი ვადნეზა უთმია მოხტარ ზუნამშდე კამანდარ ბოლავორქუთი მაგუპნოლუ ხალა ოლშდა როფ თოროზამ შამა ნ ბანკრუტუი ნ ბანკრუტ მასტა შაგედია იდარუი ეზი ოფტა ოზენ დარჯი ნიშოვნე სპეციალნო მანა ოლჩიდარ ზუნ ოშე პრობლემ მანა მი ხოლი ზოხტო მეას მოხაი ვიდარ ვიგანა ნემა ბაღიო მოჩი ბოლხატო ინფორმაციო ოლქო დარიშტო ბაღიო უშე პრობლემო ისნა მან იჩინარ იოგირო თქანა ვალხოზუნ შრხოსტო ჭრიბან შამა ოხამ ბორთე ხიშანდა თო ზენ იმბორ.